Atletanan pa bringa mester tin hues y mester tin referee. Tur dos ta haci un trabou hopi dificil y alabes hopi similar. Wel, our boxing basta aña na Aruba. E ta un deporte hopi popular cu nos ta probando di di launch atrobe como algo pa pick up un poco mas, como cu no tin tanto atleta manera prome. Anto tin varios clubnan na Aruba haciendo hopi esfuerzo pa traha duro pa haya mas deportista, haya mas atleta, trece muchanan for di caya pa bin participa. Pero nan no por bringa si nos no tin huesnan, si nos no tin referees y si nos no tin e directiva haciendo un bon trabou. P'esey nos a nos ta bezig traha hopi duro, miembronan di directiva, bayendo conferencia afo, update e reglanan, trahando hopi duro localmente pa nos pusha e deporte bay un poco mas ariba. Esei ta loke nos ta bezig kuné awe. Awe nos ta bezig ta duna lès na e huesnan, nos tin miembronan nobo. Nos ta probando di enseñá nan kiko ta e deporte, kon pa sigui dilanti, kiko ta e benefisionan di ta den dje, kiko nan por hasi pa yuda Arubox bai dilanti, e deporte di bokseo bai dilanti. Dus loke nos ta haya hopi importante ta e reglamentonan. Nos kier un deporte limpi, nos kier un deporte pa bai dilanti. Dus nos ta duna nan reglanan, update nan ku tur kos, duna nan algo ku sa un bon training, un bon servisio, pasobra na final di dia nan ta voluntario. Nan ta bes ta duna nan dia a dia, nan ta bes ta bin djasabra mainta pa un les ku despues di traha henter siman. Dus nos ta hopi agradesido ku nan, nan ta hasi hopi esfuerso, anto nos ta hopi di nos por haya mas. Pasobra na final di dia, ya, sin e voluntarionan, sin e officialsnan nos no por bai dilanti. Rond di nos pa bo wak nos bringa. Si nos ta den e posishon aki. Korekto, dikon? Korekto, esei ta hopi. Wèl, nos ta bai tin un kompetensia biniendo, nos ta bai anunsiá e fecha ainda, nan ta bezig ku esei, nos ta bai tin kompetensia, anto nos ke promové esaki basta bon, nos ta bai riba notisia, nos ta bai purba promové lo mas posibel riba social media, riba televishon. Pa nos por haya mas voluntarionan bin tambe yuda, anto mas hende partisipá den e peleanan di bokseo, no. Loke nos ta bai hasi awoki, nos ta bai duna un lès mas fihá riba reglamentonan nobo, pasobra hopi durante aña, honestamente, e reglanan di tur deporte ta kambia. Des kada aña ta bai tin reglanan nobo ta bai bin, anto nos tin ku update nos huesnan pa e pelea por sigui bai mas mihó na e manera mas korekto. Nos tin un Facebook, Aruba Boxing Association, bos por buska nos riba Facebook anto manda nos un message, tambe un email, bos por yama nos tambe riba 5666312, anto kualkier persona ku ta interesá pa ta hues òf referee e lo ta mas ku welcome, nos lo ta hopi agradesido. Nos ta duna training kada dos siman, kada tres siman ongeveer, pasobra tur hende ta traha. Nos no ke hasi muchu dimas tampoko. I obviamente e tin privilegio ku bo ta haya tambe komo bo sa bira hues, bo ta partisipá den peleanan, bo bin ku bo famia, bo ta haya bo koi bebe, bo koi kome. Dus nos no ta nos ta trata nan bon na final di dia, nos ta hopi kontento ku nan. Anto nos ta spera di por haya mas hende pa por partisipá den kosnan asina aki. Ya bo bin gras. Ya mi bin kinan. Ya bo ta sigui mi. Ken ta bes ta controla? Abo. Ok. Y si abo bai patras? Ken ta bes ta controla? Ami. Correcto.